Yana nga adlaw, no, nakalakat na naman kita. Kinadi kami ha usa nga falls didi ha Borongan City. An maupay nga Pahungaw Falls didi ha Barangay San Pablo, Borongan City, Eastern Samar. Kinadi kami, ano, kay birthday hit akon usa nga sangkay, hi Sir Cedric Valderrama. Ngan karuyag ko liwat ipakita, no, ha iyo it kaupay ngadi, ano, ha Pahungaw Falls. Kaya kada, laag kita. Didi ngani, ano, on the way na kami ngadto Barangay San Pablo. An iristorya, makadto at ha may Dulong. Kaso, nag-iba an plano. Hi ako ba an rason, ano, kon kay ano nag-iba an plano. Ngan kada, Pahungaw Falls na la kirita. Maupay didto kay nature vibe talaga. Naruyag man liwat hira, kaya go laban. Adi, on the way na. Fast forward na la kita, ano, adi na kami yana ha Barangay San Andres Upper. May-ada liwat hin ira ginahambog nga falls didi, ano, ha Barangay San Andres. An ira kan Surayao Falls nga giuupayi. Adi man Kulawi. May-ada ko na liwat hini video, ano, pakadto kan Surayao Falls, pagkulawi na la niyo. Dagmit kay sumat, ano, dinatong na kami. Ngan adi tak grupo, ano, hi Riel, hi Alfie, hi Sir Valderrama, an birthday celebrant, ngan hi Orly. Maghusay, ano, tak upod yana. Ngan adi ngani, ano, hi Alfie, nagbabaligya. Alfie! Ano it im baligya? Banana cue po. Oy, banana cue. Ngan kon ikaw makadi, bisan kon harani la it lalaktan, ano, kailangan maghinay kay diri pa gud tuhay it aragian. Ngan pakadatong nam, nag-entrance fee kami, tag 10 pesos. Ngan maupay, ano, kay damo liwat an tawo ngadi. Maupay talaga didi, ano, ha Pahungaw, kay damo pirmi it nakadi. Ano man kamo? San-o kam makadi? Ngan kinadi kami hin igbaw kay didi kami mapisto. Ngan siyempre, nagtima kami largo kay magutom na. Ngan ginkantahan namon an birthday celebrant, Sir Valderrama. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Aray ko, pangain. Happy birthday. Pangaon. Ngan, siyempre, ano, pangaon na. Karasa it lumpia, ano. Ngan nababatasan na iban, ano, habang nakaon, magsha-shoutout anay kita. Shoutout kan Ma'am Shamer Apable from Tabunan, Borongan City. Shoutout hit Oblino ngan Romanda family from Ma'am Jezabel Oblino. Shoutout kuno hit mga taga Pipilitan from Sir Chito Balbin, aadto hiya ha Taiwan. Shoutout kan Koy Spots Vlog. Shoutout kan Prince Jimel Casinillo from Hindang. Diri nin hiya na madumot. Ngan adi pa, ano, shoutout hit Hirinya family ha Barangay Kampidhan from Ma'am Edeline Mauricio. Shoutout kuno hit mga taga Hernani from Ma'am Imelda Makahig. Shoutout kan Sir Jiprox Mercado. Shoutout kan Sir Junji Anasio. Ngan shoutout kan Boss Ro. I-follow niyo. Damo nga salamat, ano, ha iyo. Ngan hadton iba nga nagpapa-shoutout, ano, next video na la po. Ngan kahuman na mangaon, ano, nagpi-picture anay kami. Picture anay kuno, maupay kuno kay magmarapa. O, di ba, kagusay tak upod. Ngan, siyempre, pamarigo na. Kaupay ngadi, ano, ha Pahungaw Falls. Ngan mataghom liwat it tubig ngadi. Kaupay. Ngan binalhin kami ngadi. Didi na kami pamarigo, ano, ngada namon panguli. Kaupay talaga didi, ano, ha Pahungaw Falls. Pakadi na kamo, guys. Siyempre, gin-enjoy namon an pamarigo kay talagsa la. Kon nagpaplano kam, ano, nga kumadi ha Pahungaw Falls, ano pa man, pakadi na kamo. Ay kam hin ka-drawing. Ngan adi hin isda nahubsan. Wow, kahusay. Ngan dinhi na la tubtob it video, ano. Damo nga salamat kan Idik, ano, han pag-invite. Ngan damo po nga salamat hit pirmi po nagkukulaw ha ak. Damo po nga salamat.